es sich mit ihm zu beschäftigen jetzt geht er wieder ab was macht jason williams was für ein pass auf ruffler franz jetzt spielt er sich in die herzen der fans hier jason williams ja er ist jetzt hier der liebling aller wie es ist denn von mir ist die ich hier nur die ballen sind ja auch zu so es ist ja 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 Fake behind the back Here's a guy who's struggling Watch this, he wraps it around Brings it back, climbs it ahead To the top 9-7 count Kings by two, Gary with the ball Left side to Trim Starts his move, lost a handle Cops it up right to Jason Williams Williams crosses over, loses Gary Drives it into the lane Erks the highway Look out, 3-on-1 And Williams off the field To 1-0 Oh boy If you didn't like that, you don't like NBA basketball Oh boy His court awareness is just mind-boggling Too much Williams in this game Wow, that's gorgeous Chris Webber had 23 in the contest The Kings win it 110-104 We're on Team Sacramento Kings 4-3 Oh, what a play If you didn't like that You don't like NBA basketball Hey, Jason Williams can make the plays